¿Estás por mudarte y quieres que tus muebles lleguen en perfecto estado a tu nuevo hogar? Te ofrecemos nuestro servicio especializado de desarmado y armado de muebles. Para que no tengas que preocuparte por daños durante la mudanza, contáctanos al 502-2288-7987 o envíanos un mensaje por WhatsApp. Estaremos encantados de atenderte y ayudarte a mantener tus muebles como nuevos.